Oke, kita akan mengambil sampel suara dengan menggunakan HP ini saja, tidak usah pakai mikrofon, kita menggunakan mic yang ada di HP. 1, 2, 3. Marhaban ya Ramadan, marhaban ya Ramadan, marhaban ya Ramadan, marhaban ya Ramadan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Bertemu lagi dengan saya Mbak Yanti di Indokartu Video Official. Bahasan kali ini istimewa karena yang kita bicarakan itu bukan edit gambar atau foto seperti biasanya, tapi edit suara atau audio atau sound yang meliputi juga lagu dan musik. Seorang kreator YouTube itu ada kalanya membutuhkan pengubahan suara untuk berbagai tujuan. Contohnya adalah pengubahan suara supaya lebih bagus, lebih lucu, lebih cepat atau lebih melambat, lebih ngebas atau lebih variatif. Dan penggunaannya pun untuk bermacam keperluan pemakaian, semisal supaya penyanyi itu lebih merdu, kemudian supaya lantunan ayat suci Al-Quran itu lebih syahdu, musik lebih rancak, atau suara narator di status WA, Facebook, Instagram itu lebih indah. Aplikasinya seperti ini, bisa di-download gratis di Google Play Store. Fitur efeknya banyak, cara mengoperasikannya juga sederhana dan mudah, dijamin semua bisa praktek. Dan yang paling bagusnya bisa menghasilkan editing suara layaknya menghadirkan studio rekaman di rumah kita sendiri. Kita bisa langsung menggunakannya tanpa harus menggunakan mikrofon, kita dekatkan aja suara kita di mic-nya HP. Tapi ada juga versi premiumnya atau membeli item untuk mendapatkan kesempurnaan, cuma Indokartu akan bahas yang gratis-gratis saja. Bagi pecinta atau yang suka menggunakan KineMaster, bisa juga menggunakan KineMaster tapi yang Pro Diamond yang warnanya biru seperti ini, bukan yang merah. Karena yang biru itu fiturnya sudah dilengkapi dengan pengubah suara yang komplit semacam aplikasi yang sedang kita bahas sekarang. Oke, nggak usah pakai lama. Yang pertama kita klik aplikasi pengubah suaranya. Tampilan pertama itu seperti ini. Ada 4 tombol. Buka audio, rekam audio, studio saya, dan pengaturan. Penjelasan sederhananya itu kalau buka audio berarti membuka galeri musik HP kalian. Kalau rekam audio itu berarti merekam suara kalian. Studio saya berarti hasil rekaman disimpan di sini. Kalau masuk pengaturan berarti masuk ke fitur premium atau beli-beli item yang harganya juga cukup lumayan, sekitar 14.000 sampai 60.000-an per item. Yang kita klik rekam audio saja. Kemudian muncul yang seperti ini. Lalu kita klik rekam, masukkan sampel suara, contohnya seperti ini. Oke, kita akan mengambil sampel suara dengan menggunakan HP ini saja, tidak usah pakai mikrofon, kita menggunakan mic yang ada di HP. 1, 2, 3. Marhaban ya Ramadan, marhaban ya Ramadan, marhaban ya Ramadan, marhaban ya Ramadan. Marhaban ya Ramadan, marhaban ya Ramadan, marhaban ya Ramadan, marhaban ya Ramadan. Marhaban ya Ramadan, marhaban ya Ramadan, marhaban ya
jumlahnya ada 23 macam pengubah suara, yang lain nanti bisa dicoba sendiri-sendiri karena memang masih banyak. Kemudian kalau kita mau menyimpan itu, kita klik bagian penyimpanan. Seperti ini, ada tulisan menyimpan file. Ini nama file, ketik saja di sini umpamanya. Kemudian klik OK. Setelah berhasil disimpan seperti ini, kita bisa menggunakan tombol berbagi jika kita langsung ingin membagikannya, atau hapus, kita bisa membuat lagi yang baru. Kita keluar. Jika di suatu hari nanti atau kemudian di lain waktu kita ingin merubah kembali karena tidak suka dengan yang kita buat tadi, kita bisa klik studio saya. Kemudian kita klik rekaman video kita tadi menggunakan titik 3 yang ada di samping ini. Muncul edit efek, ganti nama, berbagi, atur sebagai nada dering atau hapus saja. Kita klik edit efek. Kita klik edit efeknya, maka kita akan dikembalikan ke settingan awal tanpa harus bikin sampel suara lagi. Kita bisa mengedit sesuai apa yang kita mau dengan menggunakan settingan awal seperti yang sebelum kita bikin. Kira-kira begitu caranya mengubah suara menggunakan aplikasi pengubah suara. Semoga bermanfaat buat Anda. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.